Manob Kalyan tei environment pollution no mwthakna bagwino mohai yogyo chengjakna nai tongkha Udaipur ni Mata Tripura Sundari Mondir bai khopjak Madhyapara amchaio phai tongnai 3 December salmarni simi a yogyono kitingwi Kolosh Yatra tei Mondop Probesh chengjaknai. 4 December ni simi no a jagao mohayogyo chengjaknai, abo cholinai 11 December salmari jora. A mohayogyo ni pandao phai manjak phainai Shiv Ganga Savitri Jono Kalyan Motha, Asighat, Banarasi ni simi phainai Sri Sri 1008 jon Borua Babaji. Tangsalo yogyono kitingwino kokthum panda khlaikha. A kokthum pandao kok samani nukjakha Borua Babaji no. Bo saklaikha, Manob Kalyan tei environment pollution ni simi yakakna bagwino a yogyo khlaijaknai hwnwi. Rudra चंडी त्रिपुर सुंदरी महायज्ञ का कल 3/12/2024 से आरंभ होकर कलश यात्रा है, कल 11/12/2024 तक, पूर्णाहुति 11 तारीख की होगी। यह यज्ञ मानव कल्याण के लिए, प्रकृति में प्रदूषण वातावरण को समाप्त करने के लिए और जनमानस में जितनी कष्ट परेशानी है, सब दुख दूर करने के लिए माँ का माताबाड़ी मंदिर पर हो रहा है। सभी भक्तों से आग्रह है कि अपने परिवार सहित यज्ञ मंडप पर पधार कर यज्ञ का प्रसाद लेकर यज्ञ नारायण भगवान का परिक्रमा करके अपनी मनोकामना को पूर्ण कर सकते हैं। यज्ञ जब से पृथ्वी ब्रह्मा जी ने रचना किया, तब से यज्ञ का भी साथ में मानव कल्याण की रचना किया। यज्ञ से देवता लोग प्रसन्न होते हैं और जितनी मानव में या प्रकृति में आज शांति पैदा हो रहा है, एक यज्ञ ही ऐसा माध्यम है कि सभी मानव कल्याण कर सकता है, प्रकृति की रक्षा कर सकता है। Bureau Report, Kok Khorang.